Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóile añáttun Bangla hotár moiddé hoité ekkána gorí hoctho ór. Kessú kessú ór, kessú kessú noór. Yíanolla aññí añárar bácar mazé hoóir. Toi onora bekkúne buzí faribá buli acá gorír. Aññí diyán bídiyo goijjí ze, Bangladeci báiyaindilla, pablik báiyaindilla, ete añárar Daktor Yunus sáb lai ete añárar Jamate Islamor party lai ete, añárar Satro Lig party lai ete, areggúa party buli hoór ehón, nam nozanir, Bangladeci báiyaindilla. Zotún añárar Bangladeci báiyain uorot tákkat, uorot tákkat asé, bekkúne macarar sáte añárar Rohingyar mesej gún fúniyaré, añárar báiyain zoto dhoilla báiyain de mesej gorér. Atikka golti óile onora añárar báiyain gúnore maf gorí diba buli acá gorír. Tóile añárar sinar moiddé bicí agat faiyé, añárar Abu Ammar Jununire tenkaf gorár fore hoto zone hoto dhoilla dilor moiddé aiyér, hono hísab sára. Toi añárar maincóttun zodi hotábattá gollot ói táke de óile onora añárar báiyaindóre maf gorí diba buli acá gorír. Allaré saiyóre añárar báiyaindóre maf gorí diyon onora. Onorattún aññí yó diyán bídiyo banaiyí, añáttuno búl ói tákile maf saf gorí diba buli acá gorír. Te alhamdulillah, onora yó Allar rahámot loiyóre onora yó añárar murubbi bare, añárar lidar bare onora yó maf gorí diba buli acá gorír. Hás gorí añárattún duniyair mazé ek Allah asé de, ek Abu Ammar Jununi asé de. Toi onora báfiyoré Daktor Yunus sábe edinna añárar kemot zaiyóre ze hotágún hoiyé, bicí añárar Rohingya ókkolottún bicí fosón laiggé, bicí Rohingya ókkole dua gorér Daktor Yunus sábollai, añárar Bangladecor lidar bái boinaindóllai, sóñço sáñço bái boinaindóllai. Tóile añárar bekkúnolla añárar Rohingya ókkole dua gorér, alhamdulillah. Daktor Yunus sábe ze hotágan hoiyé yíanolla. Tóile añára kúci óiyi. Hotát gorí ek sáfta no añárar lidar bare Bangladecor mazé atok goijjé, tenkaf goijjé, yíanolla añárattún bicí ocánti lager. Añárattún híba sára, ufor ek Allah sára, híba sára ar kiyé nái duniyait. Tóile yíanolla añára ze báiyainde zettáran farer ettáran onorattún bikká safan sadde, onorattún Allattún mager fán, onorar hañsé magedde Abu Ammar Jununire. Kiyólla añárattún íba sára kiyé nái. Añárar maa, baf, bái, boin hondilla gorí mari felaiyé de. Hondilla gorí zalai di felaiyé de. Hondilla gorí zali felaiyé de guragara bái boin. Hondilla gorí añárar maa bafor sukór muúntun zena goijjé de bái boinaindóre. Onora yó deikkón social mediar moiddé. Hé zagar moiddé e hátkana abas tulibálla añárattún uggúa asé de Abu Ammar Jununi, Al Yakin, ARSA, uggúa party asé de. Toi onora yó báfiyoré soón. Añára tó ar duniyair mazé onora yó ítararé dóron mani añáráre ekkuare mari felon. Onorattún dec asé de, onorattún gormen asé de, onorattún maa, baf, bái, boin bekkún funno asé de, ótolla bekkún furaiya asé de, ótolla onorar honó uggúa báiyain samanno gorí ekkána sára agat faileyó fotibad goróinna manúic bicí. Añárar gúnore, maa boinoré, baf, bái boinaindór muúntu zulúm goilleyó añárálla fotibad goróinna kiyé nái, ór Allah sai táikke de. Ar kiyé nái fotibad goróinna. Alhamdulillah, añárar dháke añárar Bangladecor báiyain asé, zeddúr fare eddúr jozba diyóre kessú misil gore, misil gore de añárar cúdu ódede Bangladeci báiyainde. Misil gorí fare, abas dhoóñr gorí abas gorí fare. Tóile ze zagar mazé onorá bordac gorí nofaron, hé zagar mazé añára keéngorí fariyum? Azi añárar báiyaindóre ze maa bóinoré zulúm goijjé dé, ze sukór muúntun, maa bóinaindóre haçi félaiyé dé, bái bóinaindóre haçi félaiyé dé, ze bái bóinaindóre, ze maa bóinaindóre zulúm goijjé, héin dekíyoré ze fuaingúne ostoro átot tulí loiyé, e fuaingúnore onorá terrorist hoói nofaron. Hégún terrorist ói nofaré. Aññí hás gorí Bangladeci maa bóin Dhaktor Yunus sábor hañsé, añárar Jamaat Islam party ókkol asé, endilla endilla dhoóñr dhoóñr. Onorá fúniyoré, onorá báfi saiba buli, báfi saiba buli acá mot gorír. Onoráttun añára Abu Ammar Jununire bíkka sában saidde, Allattún modot sában saidde, ek Allaye modot maincóre ki dit fare? Ehsáni gorit fare de. Firista lamaiye bóle, Allaye, maincé ki hoó? Moulovi sáb ókkole hoó, Allattún gabi feçáiyore, firista feçáiyore, e manúic bare endilla gorí dite, héndilla hoó. Tóile hé sistem gorí onoráttun añára faiyí buli táriyum. Allaye añáráre firista di feçáiyore. Tóile onorár dilor mazé Allaye rahmot diye buli tháijjum añára. Hotá nuaiyér. Nofarir héddur hoói. Tóile yíanolla onoráttu maf sair. Nofaridde hotá hoibálla sai, yían fíraiyóre aní nofaridde yíanolla. Híyar baade onorá añárar babbáre, añárar báiyaingúnore, añárar bukkánor mazé diba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.